Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov-eu Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-ir jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq geuf-awr ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Maqkuv yawhuiq 10 yawzaq 46 nae 52 lafkhoer tiqcanr, Lurkaf 18 yawzaq 35-anr nae 43 yawkaq-anr tiqcanr laer anr-eu garkawv-anr duimaf dzawgeuf kar-eu. Garkawv heu nga taq laer ngeur nar, Baqtirmaer-euq garkawv mae arlawr. Baqtirmaer-euq daefzir nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawf myavnuiv maqmawr nya arlawr, myavbaef mae arlawr. Myavbaef baqdanae aqyawf tsawrhaqzaq-anr maqmawr nya. Mirtsaq khoertav daef-eu sanqlanq dor ghaq-anr aqyawf maqmawr nya. Arsiq arluv aqyawf maqmawr nya. Jeqzaq jeqganq aqyawf maqmawr nya. Yawqha-euq aqma yawqha-euq aqda-anr jir maqmawr nya arlawr. Aqyawf-euq aqda-aq Tirmaer laer kur-eu mae. Aqyawf nga taq laer ngeur nar-aq, Tirmaer-euq aqli Baqtirmaer mae arlawr. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer-aq, ngar-aq myavnuiv mawrlar-awr nae yadaef taef-a laer maqpar noeqmawr nya mae arlawr. Maqpar jancoer mae arlawr. Maqpar noeqkeuv nya mae arlawr. Teumirnae aqyawf-euq daefzir-aq, yawqha-euq ghawrmawr taqnyir taf-aer taqnyir, yawqha-euq daefzir taqnyir taf-aer taqnyir, noeqteq taf-aer noeqteq noeqteq-aer, garma garjer nuir-awr nae shardzaq shardawr-eu gar teu mrluf mae arlawr. Aqyawf heulof-aer noeq maqdov-awr pyeuf-ir-euq artiv-anr daefluf-eu aryamq-anr, tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq hawr-eu tsawrhaq armaf mafma deuq dawqtawvluf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu maeqnan caw tae caw tae caw tae ngae, Yeqlirkor meuq-anr oe-anr-euq mae arlawr. Khoerlof-aer Yeqlirkor meuq-anr oe-anr ngae, tsawrhaq arcaev-aer lawf ghaq-eu baqdanae, Baqtirmaer khawfni myavbaef nga laer-aq naqbawr gaqnya-eu baqdanae gurlar-euq mae arlawr. Iqnan aqjeq ghae uir uir lawf gha saef la? Iqnan aqjeq javla laer, aqjeq bawq-aer javla, aqjeq pyeufluf ta laer narhaq duidui mae arlawr. Khoerlof narhaq ngae tsawrhaq tiq ghaq aernaeq mae, Naqzaqlaer puyaq Yeqsur oe-eu nga laer. Naqzaqlaer puyaq Yeqsur oe mirnae tsawrhaq ghawqmyani caw tae luf nga laer, tsawrhaq uiqgha luf nga laer aernaeq-euq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf myavbaef khawf naqbawr yagaq taq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq Daqwir-euq zaqmar mae laer aqyawf yagaq taq-euq mae arlawr. Teumirnae aqyawf tiqpov taef-aer ghaq shardov-awr nae, Daqwir-euq zaqmar-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aqyawf gurgur-aer shar-eu mae arlawr. Aqyawf khoerlof sharluf ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqhu pawnae canluf-eu tsawrhaq khoerdeuq, nawr ciqcur jawr laer, taqgur laer aernaeq mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, myavbaef mirnae tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer, tiqjeq mrnya-eu tsawrhaq maqngeur-a, jeq siqnya-eu tsawrhaq maqngeur-a laer noeq mirnae, tsawrhaqzaq deuq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr bae, Daqwir-euq zaqmar-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf sher, ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer gur gar lavcoeq mae arlawr. Khoerngae, Baqtirmaer gur-eu tersar Sanqpaq Yeqsur Kali gaq-euq mae arlawr. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav yawqha-euq daefzir-anr arcaev-aer loq-eu jeq keuvle ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr gur kar-euq, Sanqpaq Yeqsur-anr gur kar-euq. Heulof gur ngaejawr-aq, aqduimaf-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer muiq-eu jeq mrnaeq laf nya mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf noeqnae maqdov-aer pyeuf-ir taq-euq jeq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr gur kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr gur kar-euq. Aqdui-euq khoertav aqyawf aqdui nae noeqtsov taq-euq jeq-anr bibyan lar taef-a. Baqtirmaer-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr sher. Aqyawf myavnuiv mawrlar nya mae laer nuijan khawf maqjan coer pyeuf-ir taq-euq. Noeqtmq jeq-awq maqnoeqtmq coer pyeuf-eu, javghaq arnav yar-awq maqmawr lar nya-eu. Aerkhawf, Daqwir-euq zaqmar Yeqsur Yeqlirkor meuq-anr aqyawf hawqshar shardzaq luf-eu garma-anr can yaq le ngae, Daqwir-euq zaqmar-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf, ngaq-anr cawba naeqlaf, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf laer gur nawq nawq-eu mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur Baqtirmaer-anr ngar jawrgar sheuqle-awq laer aernaeq mae. Khoerlof-aer aernaeq ngae, Baqtirmaer Yeqsur jawrgar sheuq-ir-awr, ngar nawq-anr aqjeq bi janr naeq mawf nya laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Baqtirmaer por shar-aq lor, saeqkaef shar-aq lor, lo shar-aq lor, nymr shar-aq lor, mirtsaq janrya shar-aq lor, heujeq geufmawf nya, heujeq geufmawf nya laer shar-aq lor, tiqjeq maqshar-a lawq. Baqtirmaer aqyawf-aq aqjeq shar nga, ngaq-anr myavnuiv mawrlarni janrnaeq laf laer aer mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr-aq, nawr tiqjeq nav loq-eu jeq jav nar shar-awq laer aernar, arnyaf-anr maqgeur-eu jeq shar-eu mae lawq. Aqdui daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Aerkhawf, Baqtirmaer lof-aer yawqha-euq lafkhoer loq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-anr jawrnaeq kar-euq. Aqmeq. Baqtirmaer khoerlof-aer aer-euq baqdanae, tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali nae Baqtirmaer-euq myavnuiv mawrlarni janrnaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof janrnaeq ngaejawr-aq, mq khawf yamawr, nanrma bala aqguir yamawr, tsawrhaqzaq yamawr, aqma aqda yamawr, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq dawqtawv-euq yamawr nae, jeqhaq jeqganq yamawr, arsiq arluv yawqjeq nav-euq jaqjeq dawrjeq mirtsaq khoertav kharjav-eu aqyawf mawrnya lar-euq mae. Aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae. Gaq-euq iqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov nav noeq maqdov-aer pyeuf-ir taq-euq jeq jav nar, ngaq-anr nae daq-awr nae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr gur kar-eu. Aqduimaf noeqtmq jeq jir mya, noeqtmq khar maqpar za mya laer noeq ngae, Sanqpaq Yeqsur jawr-a siq. Aqdui-anr bae-euq ghaq Sanqpaq Miqyaer jawr-a siq. Aqduimaf noeqtmq khar zale siq. Aqduimaf noeqtmq khar za ma laer noeqtsov taq-awr nae tiqghaq lof-aer yawdaef daef kar-eu laer, muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.